kecekan urang, Musa nyo runtuahi paga istana, biasolah. Si Musa tu anak bodoh tu mah. Dahulu api nyo makan. Jadi Nabi Musa ko dulu tu tingga-tingga carito dijapuik baliak yo. Inyo baraja tagak. Ah, kalau anak awak kini kan ado gerobak-gerobaknyo dibali, dijua urang kan, tingga masuak sajo ka dalamnyo. Hanyo baroda. Kalau ambo dulu dibuekan buluah dek urang gaek, dipakuan di apo ko, di tonggak rumah gadang. Awak baraja tagak tu manggabai ka sinan. Ah, Nabi Musa ko jangguik Fir'aun ko panjang. Ka sinan nyo bapacik baraja tagak tu, tacabuik jangguik tu, tu badarah tungguanyo ko. Iyo anak, den bunuah jo anak ko, cek. Nyo kalua lo pisau liak. Ah, kecek bininyo. Dah, uda rajo pi kadang-kadang uda bodoh lo, cek. Iya kan? Inyo anak ketek baru ma tantu dinyo, cek. Kini cubolah uda uji, cek. Ambiak baro sapiriang, ambiak kue sapiriang, cek. Nan ma nan ka nyo ambiak, cek? Video selengkapnya bisa ditonton di channel YouTube Pitaruah Buya.